Ва Ӏалайкум салам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Хаттар ду: Дела а, устаз а реза хуьлийла алар ширк дуй? Дера ду, цхьа шеко йоцуш, хӀунда аьлча АллахӀана тӀеветташ кхиниг ву, АллахӀ реза хилча тоьуш дац, тӀаккха кхин цхьаъ реза хила везаш. АллахӀца кхин цхьаъ дӀа нисвеш верг хуьлу иза. «وتجعلون له أندادا», боху Дала. Шех тера дӀанисбо аша уьш, боху Дала. Аьлча и магош ца хилар дуьйцу Дала. Цо хӀун гойту аьлча, нагахь санна Дела а, юха Дела а, элча а хьуна реза хилийла аьлча хир ду иза ширк. Цигахь цӀа далахь, цуьнца дӀанисван йиш йолуш вац цхьаллиг цхьаъ. АллахӀ реза хуьлийла хьуна аьлла, эцу тӀехь саца дезаш ду. Атталла я шафаӀат эхарт дийнахь хьанна хир долуш ду? «من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه», ма боху Дала, хьан дийр ду шафаӀат эхарт дийнахь шен пурба а доцуш. Цо хӀун гойту аьлча, АллахӀ реза хила везаш ву эцу стаганна элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шафаӀат дан. Аьлча цхьа АллахӀ ву цигахь реза хила везаш верг. ТӀаккха бен я элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шафаӀат деш дац. Цундела АллахӀ а, юха кхин цхьа хьенех реза хуьлийла хьуна алар, иза ширк ду, иза мегар дац. Ша иштта динехь тоба дан деза цо, валлахӀу аӀлам.